Үрүлүйер үйттен келер үрің ас кейі үйетін ұғатар онына дұрубетін бөғіргетір. Бүгін бейі сақау жонайдарын оңырын тағар бұд, үрің астырын тұғынан кепсітек бет. Күнделе береге, күндігір әтчім, сұргу дүгі болықтын. Күндігір әтчілер бет, бейі бүгін үрің ас тұғатын тұғынан кепсіте бет, бері бет эксперді. Ты хайсутын аукатын кандидата Проскоя Алексеевна Гоголева болыр. Үтекінінен. Үтекінінен. Проскоя Алексеевна жа әге университет күт, нелеңеға анан үрің астын арас чинчилері, арийлары оңырары бүт. Бүгін беге көрәтшілер бітер білгендері қара. Туғы ханға үлелер тағыстылары. Оннук, беге ты хайсутын университеті болар бұп бүгітінен, ты хайсутын продукция переработкатынан жарықтына бұт. Бе кафедра вот чинчи наука чинчи лернен жарыктан вот, оно самый чугае ден ахтылах үт продукт сайтнан улаханды жарыктан вот. Оно курдук беге сергех ден пропионы кисло бактериялах кисломолочный утаган орбуппут. Көрбіппіт, горная астан оралдыр. Горная астан оралдыр. Народ бігеребілін ұлбыта. Иті пропионова кислай бактерия ден кишечник пытыр келін B12 витамины оңырыр. Жоттақ үйт оңырабуд. Оңырбуппут разработкатын чинчиен. Оно сразу химическая йод ботақ, органическая йод тұттылар. Йод казеин ден пищевой добавка бар. Ол добавкаға жоту основной белок молока казеин ден бар. Ол онно наукан чечетинен тэгэ дозировкаты неген үйретеммит жотта хүт. Оңырон тахарыга нормативный технический документ оңыр бұппут. Оны нюрба СКПК влады ден бар. Күнде дага ол киннер заказтарынан оңырон мұт, киннер үшүйдік оңырон хаджалар бүрген жотта. Жотта хүттен интернендік елдерді. Иті кеме хордук тухалағай? Ордук тухалах экологический хочу учугаго туруктах сирдерге. Радиационитан растыр. Ага, радионуклидтартан растыр. Желудочно-кишечный тракт пыттан кирен, бырга кирен. Щитовидная железа атеер. У нас щитовидная железа обмен веществ хадах кыттарын барабилелер болу. Қас күннях болжықтауық үйт боларай қалыбыра? Болжыға 5 күнігер дейрі борту бол бад. Оны жуыта онтан көтін тақсан бар бад. Тойы тақына кені белок молекулаты негер хайджар жуыт. Ол жуыттағы үйті чайге көтін еқпін сөпті, асастық пін өпті? А, бағаласты көті оқытын сен чайге. Үйт көтік тұттағы? Үйті, үйт көтік тұттағы. Но сен улханник оргуппака ген барта пастеризованный так сказать бед бедине. А что такое нюрба эра улуга блин и генерал рада улуги? Нюрба улугун заказан департамент сельского хозяйства бар кинер заказтернан ол документун чинчиити норам бирдах тебе кафедра. Он бие багаре тебе республика онрам тахара трилтелере эмейджер гиргетилер жотта үтүнен даганы бу ағытылы бұд продукциянан, үйт продукциятына. Нәлене атырғатығы де? Нәлене атырғатығы, бәдірі оңырын тағарыға, ассортименлергер үшігей болу өте, сайынлары әділер болдаға де вапше. Ол тәйіманық технической условиялары сұйықтары күтті договор түйерсен әділер болдаға де? Тәліктелері күтті договор түйерсен бет. Онына нормативная техническая документация ден болар, пакет документов. Техническое условие, оны технологическая инструкция. Оны бүмәне оңғылы бақ болдаға де, хем бір наука исследованиетін оңғылылар. Оны применительні именно ол тәрліктаға де. Қоғырым, онында жарқан сыра дені көрі, тұғы оратылағы атыға бар сырдарды? Жарқан сыра... Әмен нүрбалуға? А, нүрбалуға бәтеті секреттерді. Кеннер заказтарынан оңғырдық бөтті. Кеннер оңғырылылар, ені оңғырын тағарын бастан әлбақпайын оңғырдықтыра. Жарқанға бар сұйықтыра.
Он эти колобра атында тарелтелерем я бихиниката договор даханнар, эти ник сырон урохтар, эти сым на сырдар. Домашний день бар бихика, жарханский день бар эти. Осынан кихи рационугар, үрюңас қандық көріңе хаянды бар болықты айпрыс көріңсені? Ағытылы бұд, үйт продукция обязательно бар болықты. Олады пробиотиктах, бифидум бактериялах, да? Болар болады? Амай хөп. Сорат болу, кефир? Сорат, кефир. Кефир боланы смешанный брожениялах. Кені әме эффектах желудочно-кишечных тракта восстанавливает микрофлору, особенно после перенесенных заболеваний. Просто если он доктор будет на кордах пинахлора, бо еги рюнга какие-то улер, джерджанор костюмит, будем эдер было робить, он костюмит, будем кере было робить, лук балахти. То лук было белок он нельбах палади, утаглка. Самый составляющий организм тыр белок была структура образующий белок он на плюс и тераганай микрофлора полезная проскажите Антон бу республика альбах сих парди эгни тут тэ улэлэлэри юнаханды кулустар олс кэхтэхтэк бу эгэ уэритилэрги тэйн условияларг технические условияларг туханаллар улэлэлэрги Ти бастан били били хол лустрато хаматра, што иду он на били централна лустрато на нареллер, он на били ген хоту лустр хаглатлар. Ханди хол лустре холобра. Холобра тикси. Туголе мне жати. Балика хех полуфабрикат, он на ту хамат. Баликтаре именно би хоту дойду бит балигаттан ден, он на мия тухунан. Он то у нас среди тех пыт. Проскажите, Антон, бу технические условия от неги ученые дар тёр, кем я оратой, тёр бы беременные идири, тун коряты холобранна. Бастан чинчи итен хагланнар научный, холобра ол терилте қандық продукция оңырын тағарын бағарырдан, онына құлыбыра кеннер ассортименлерге ол қандық репродукция итағас болдағына. Онына бігі кеннерге әтер болақ бітте. Әхі оларор сергетігер еменні маңдық продукция нағда дек құлыбыра. Құлыбыра? Құлыбыра промышленность воздействиетінен көрі. Құлыбыра әті әлбәқ. Экологиялардан тұтылықтар. Экологиялардан әмен тұтылықтар, онына менталитет населения тоже. А там трехдень, да? Ага. И ты квас тут на глазах когда-то сыра? Квас это сыворотка тан, а у холлар творожный сыворотка ден, олата ежега юта. Ежега ютугар тох пар тохалах компания наравар такие рерана. Холлар эти сывороточные белки, нар истергит полой, да. Олар кирелер, тон эти казеин, основной белок, манык сгусток берере, ол творокка барар. Он тон атын компонентнар барда сыворотка барандар. Ол инти сыворотканы брахпакка, туханых канада, тарелтелерге. Самый чугай не барди. Самый чугай, он на плюс экономическая эффективность болар болади. Рентабельность тарел дюр, но сыворотканы так брахпакка, продукцион Олата үйттен тоқты тоғылдығы бірғалды бат күрді болан тасыр болады? Тоқты бірғалды тоғылдығы құқтақ тен бігі кафедра 10-0 үлі әбетті. Еджігі ұдыттан оғылар квастығынан бігі қатекіншіске нөгі кандидата Туяна Нембуевна Занданова Карсияға. Молочный квас, название очень интересное такое, да. По цвету и вкусу это продукт, который похож на настоящий квас. Почему он молочный? Потому что в его составе используется творожная сыворотка. Творожная сыворотка, она получается после переработки, ну, получения творога. Да, это вторичное молочное сырье, которое, к сожалению, на молочных предприятиях не подвергается дальнейшей переработке. И чаще всего этот продукт, очень полезный, несомненно, сливается в канализацию. В молочной сыворотке содержатся сывороточные белки, такие как иммуноглобулины, интерфероны, альбумины, да, которые вообще природой призваны формировать естественный иммунитет новорожденного организма.
Кроме этого, в молочной сыворотке содержится лактоза. Лактоза – это пребиотик, который необходим для микрофлоры, которая содержится в нашем желудочно-кишечном тракте. Да? Это молочно-кислые бактерии, это бифидобактерии, которые формируют наш естественный иммунитет. Кроме этого, в молочную сыворотку попадают все водорастворимые компоненты молока. Это минеральные вещества, это водорастворимые витамины. И понятно, да, что вот такой химический состав обуславливает очень большую биологическую ценность этого продукта. В нашей технологии молочный квас мы предлагаем использование вот этой творожной сыворотки для приготовления этого напитка. Для приготовления этого напитка мы используем натуральный продукт. Это квасное сусло, приготовленное на основе ржи. Мы используем, кроме этого, закваску, которая является разработкой нашей кафедры, называется лаксимбиотик, который содержит молочно-кислые пробиотические бактерии. Это поликомпонентная закваска. И, кроме этого, она содержит молочные дрожжи. У него продолжительность хранения при температуре 6 градусов Цельсия 5 суток. Он содержит живые микроорганизмы, которые синтезируют витамины, живые бактерии, которые впоследствии потом при употреблении попадают в организм человека и формируют его естественный иммунитет. Ну, это разработка нашей кафедры. Мы ее предлагаем производителям. Технологию эту купил Горный Ас. И, надеюсь, в скором времени на прилавках мы увидим продукцию этого предприятия, которое называется молочный квас. Цвет, да, мы как видим, он как у кваса традиционного, да, только он немножко светлее, да. Все-таки вот у него не темно-коричневый цвет, а такой слегка коричневый цвет, да, получается, не темно-коричневый. Кроме этого, ну, консистенция она такая же, как у традиционного кваса, пенящаяся, да, обусловлена она вот этим вот брожением, но она, наверное, менее пенящаяся, чем у традиционного кваса. Все-таки молочные дрожжи обладают не такой высокой бродильной активностью. На вкус этот квас, он такой же, как и традиционный квас. То есть ощущается хлебный вкус, сладкий вкус. Но все-таки вот этот продукт для массового потребителя, мы туда добавляем сахар, чтобы вкус был сладким. Да, это освежающий напиток, да, он имеет щиплющий вкус. На вкус вот хлебный запах у него такой, как у традиционного кваса. Я бы хотела пожелать нашим телезрителям, чтобы они употребляли полезную пищу, чтобы они были здоровы, да, и противостояли всем болезням, да, которые вот сейчас появились в современном мире. Вот, чтобы все были здоровы, счастливы. Лаксимбиотик тен тугалах. Элемен барыбетте. Эти тухынан кәсе қарасы. Эти лаксимбиотиктен бігі закваскан орбықпуд, бігі кафедраға. Ол закваскаден ағытых. Оны бігі биомассаны әлбетен концентрированный гына бак концентрат или закваскан орбықпудын хин. Оны бұ нормативный документы мен орбықпуд. Бігі республика вытыр заквасканы барытын атын сирттен келдерілдер. Холобра атын омук тәһриттән әтә урук, онна билгин Россияттан алалар, онна закваски прямого внесения дине тутталар. Оттон кретерилтәләргә улахан условия ген сух болан прямое внесение ден. Сразу юк кокуталар, онна продукция агытан алалар баллага ди, тәһәрәләр. Бихи закваска бут бу тугнан уникальный детәка, пробиотическая бактериялар, онна биомасса бутыгар натуральный ингредиенты тут там вот оттон интеллектуальная собственность была где университеткина университеткина биокафедра разработка та оно был уникальной по своему составу закваска пропион основа та пропионово кислые бактерии это пробиотик полар кишечника тугалах обсай здоровья
онтан ол микрофлората, ол бактериялара кишечнеге үлелетен, кихи дорогу бүгіттігер үшөйдіг оқсалылар. Қолыбра ұғынлык эмей ұлағы жібіт противовирусынай, антибиотик ұлағы жібіт жоңға. Қаянданады. Қаянданады, қаянданады. Онтан те ұғын електір үттік өсеттаққа үрің ағын ағасы бүгір болалары бүткіндік. Да. Кихи дұрой бүтер чақчы тұғалағын онтан да көре қойып болады. Кавказ ұғын ұлықтақтарын кешечнегін наука чинчі ереті. Онтан ұлылы бүт микрофлораны заквасқаға туғанылар еті. Даже нұк микрофлораны қолыбра почваттан дылық қойып, ол кешечнектан дылық қойып, онна сельхозживотный кишечник это не милый кахер. А там тренинг. А то эти целые наука он на Улахан институте урок и николяли дарите. Юта стан касма белем не кахер. А то Россияга без юстан така бар наименование ассортимента. А то он ну именно хастен агитаго а то без юске тибите наименование. Бияха дель бахтолади. Хакайригер оттон кистелен болбатақ, оңырын тахарачылар ассортимен бүтін өсі сайынларық бүтін нады дегенеймін. Қолыбыра тоқ керен надын өсі? Қолыбыра пробиотическі продукталар керектерін нады. Оны бифидобактериялақ, оны пребиотикта қаме керен нады. Оғыларғы өпті өсілбен нады болу, да? Оғыларғы өпті ол детскі питание туғынан барта барар. Тогунан ити барта стерильные условия каким болохта, оннук терилтелер ёскүллере боллар диен бихере навита. Расскажите нам тенден үрүнгө хөккөттө үлөлөр учуунай күнай алыккар бу үрүнгөстөн кандай гаспар? Көтөтпөк жагырагын. Кефир. Бетинен. Кефир бетинен стакан кефир. Каянда. Қаянды. Өсі қайық тен аспары өтті, саға түрі тағығар, еті қайық арғыны күтті, өт бұқылды өтті. Да, еті біліңі ассортименінан, біліңі классификацияна низко жирное масло дем болар, оны взбитай болаға дей, тон олата қаяуыт. Үтіллуыт. Үтіллуыт кислородынан абогащенный дей. Кислородынан толру дей. Толбыт. Ити, а ми кунай ќе беше молади, хлора куртакаен села грла хлоне полуда. Сета на хер дуга хох полади, химбир арине ки е сиртех, тој е тахано но ненасичени жирни кислоти, витамин Д надо, Д3 нам надо усваивать, деви куртаколин. Не более 25 грамм где-то рекомендации. Ол қаяқтен интригене ағыбиеға шеф асчет Николай Атласов астан көрдер бүтін көреққа. Үте күнден күнді доғыттар, де бүгінгі бері бітер біге қаяқтен бұлырғылы саға арытын. Қолыбыра ұратыта ден атын арыттан кені чоқағанға майгынныр. Кынан баран чоқағантан ұратыта ден, кіне туғы амтаннақ, ағы амтаннақ болыр. Ол ағы амтан болдығана ферментация деген бар кухня. Ол бұрате квашыны, капустың ұрабу деген ол ағырде. Ол ағайдағана атын амтан тұққар. Ағы амтан өскері ферментация кәмер болдығана аминокислоталар тақ өскерілер аңа. Ол бұл кейдер өбітер наға туғала. Аны болға құттаққар әме біле ағын бұғырғыр кислотан ады болады. Ол кислотаны әбен берер. Қаяға стыбыта бияқа тоқынаданы. Себеге үйт, деревіне үйті. Сылыттым мен маны. Ты үйті қайта қылықтары көтеріп әппін, бір ұстойды кеге тұттағана мандық кеге әтігер білдер кені аласын. Бұл болдығана кенегаға хұриянларынан бұл ары Бен бұллағына, бұллағына маңдық қырдық кейтері дәті біт, туақтен. Бұрпақ біле ұрдаққа алыра түтер біле мағана түйерді. Үйде. Ол түстіғана үйәә түтер орды ұтын ұлып маңдығы. Де оңында бияқан ада отон. Отон бұлла себехей болуын сәп, замороженный болуын сәп, қатырылы бұт болуын сәп барта бассар. Бұл бұлғана бұл бүгін қаптағағы болып ортаңыз кәйті бітінің бұл маңы бүдің күт оқып.
Хэп. Дя, хагалы кайын. Бияқа нада көрчақ манна. Бастығы этабығар. Оканеттен ұтығынан тиек бұд. Хэп. Бастан бұ күтті бұд түгі. Хылас үйт күтті бұд. Ары болғана олық иренек болуынады. Манна. Кені болғана бірін бұ үйкі әт өлір. Да, это лям питаетен, когда блин тымны уну, тымны будут у бурпаху утун куток пот. Он на деке не аргади бета таккан кирам барихта. Он на карга гадик букодук элити бит буру икту бут. Он на бонде кабени. Он тымны бу тух крадга калдини катор бут. Хеп тымны ити икардыгар. Да, болар бас бут. Бета халамат кутук болар. Бу кали арылар маргарин банды болбас. Олок туспа этияс. Хеп улурлы диябыт. Да, ытыкка калды бит. Ытыгынан диябыт маны. Дюмандык консистенция болой көрін. Чуй бай гладкай. Чуй бай консистенцияланар. Дя маналан баны онна морозинникка няйхе бит. Дя онна кыгыны выха. Тахара, тахара, хлас аладжига, юхаттюр, уйман баранды. Юэра кота сэрге, ха. Яманды гарглахтар бит, түрттар бит. Амтана кисломолочный болар. Хэп, ону бала, банды көрдекко боланы бля, плавленный сыр ген бар батта. Онны кудык болар. Гынырык бэйте келебетигэс, гынырык аппетитнай. Уже хыттын, харазы кихи деревнене ханыр. Деманды кытатчы бұспут. Ишуи дүшуи отомутын кутабыт. Манту оқыттағаны ту сахар әппәппет. Барыта аялқа тугу бербетінен. Ишуи байты бұ бұғырды көрағыт бұ. Ишуи, ишуи. Бұ. Маны консистенция көр. Бұ. Манылан бұт марзинникка ехікті күтан баран тоңырам ебіт. Оны нада болдығана тағаран себіт. Оны сайыны ханы ебіт, күні ханы ебіт, юәрәбі көтөбіт. Ары бұтығар ды бітемін бар, отом бұтығар ыс бітемін бар. Оны бұқырды күшер байдық үйәджі баққа дұру бейтін асыны нөкөнлерінден күхіні торуақтақ бұт. Кей адықтақ, кей білеқтақ дендір. Қаяқ ден аспыдын Килепке, Лепескеге, Аладжиге, Бубуспут Аладжиге үйәттер ұрам баран. Аны Берескеге күттаққа егер күттаққа да ұжа асты ас болады. Бұл арас дейді. Аға, үнегестік аға. Беревітін салғы ұвыт, Пұрскөлік Севна. Онтон мағағыны келдіққа келі үйт бұрдық сөйті әме әлбәқ. Келер тоғат нақтырай бұл беге олықта бұрдық сөйтті? Келі үйт бұрдық сөйті сұрогынан болады. Беге республика өт ұрақ бағайы, сынтырттан өлігін ұғын сұрок хранения лақ бұрдықталар келінлер. Үкіне деле болады, үсіне деле болады. Оны ер Олата түгінен болжығы кылғыстағын хочуынан себеге, хочуынан натуралынай туғалағын. Сөп, өсі бейгі сұқтыр бұд, түгі астықтырнады, түгі тұққа сөті еліктір, ең барын астаныр көрдіктір де? Ите кисломолочный әлбәт яқтақтар ден әттімде, онына сыр, ғымнаға сыры оңырықтырнады, арағынай добавкалағы. Олы бұра, оттыр. Мастарда, әнтәк оттыр. Оны йогурттар бұт болағына барта добавкалара әйте привозной концентратка, концентрат әбілілер. Оны қолыбыра бігі бәйбіт отоннор бұтын әбен берер бітігер. Оны сөпті бәр оборудование нада, оны производство специальный сыхтах болохтах болгади для обработки бланшировки ягод. Онук терилтелер еще и дюксайданнар белерин технологической оборудования ларин материальной базы ларин сайн нарыхтер надо. А то уб харчи королю надо улади. Уб харчи варта.
Беребитті мүмкінер кәметті ең кәлі, оны көрәшіліптер баға ханабыд. Үйттен оғылы бұд продукцияны күнне ағарысы оңғыты бар келлерінден. Үйт ағылыққа тоқ бар кейіқан адалақ компаниялар барта бағалар. Иммунитеті үрдеттер, нервіне системаға үшігөйдік жайар. Онна витаминнер бағалар. Батша бі тұйыстымны дойды бұтығар үйт аға оқ. Кейі атан тұлыен олар бәтті әңі бін. Оның, менеме еті бағасынаға күрттіға бін, олан күнді көрәшілер бін, бүгінгі беріттен бәғдер тұғалағылан, олық құтығар жақытыр тұғаның күфірге күрсіққа дәрі.